d agdud i yextar, akken ɣ-yesɛu d agdud-is. Iḥemmel-aɣ, iga-yaɣ leqrar, yefka-yaɣ tageldit-is. Nekkni d agdud i yextar, akken ɣ-yesɛu d agdud-is. Iḥemmel-aɣ, iga-yaɣ leqrar, yefka-yaɣ tageldit-is. Tura nekkni ad t-neckeṛ, ad necfu f lxirat-is. Ad s-nanez wa t-nqader, ad neddu s lewṣayat-is. Nekkni d agdud i yextar, akken ɣ-yesɛu d agdud-is. Ay ḥemmel-aɣ, iga-yaɣ leqrar, ay yefka-yaɣ tageldit-is. Nekkni d agdud i iḥemmel, ar ɣur-neɣ iger-d afus-is, leḥmala ṣṣfat nkemmel, ibeggen-itt-id s lmut n mmi-s. Nekkni d agdud i iḥemmel, ar ɣur-neɣ iger-d afus-is, leḥmala ṣṣfat nkemmel, ibeggen-itt-id s lmut n mmi-s, i d-yefka fell-aɣ d asfel, xas deg-s i yella lferḥ-is. Tikli-nneɣ yid-s nkemmel, i lebda ad nili d agdud-is. Nekkni d agdud i iḥemmel, ar ɣur-neɣ iger-d afus-is, leḥmala ṣṣfat nkemmel, ay ibeggen-itt-id s lmut n mmi-s. Nekkni d agdud i d-yefda, isellek-aɣ s lmut n mmi-s, issufeɣ-aneɣ si tkelwa, yewwi-yaɣ s ifergan-is. Nekkni d agdud i d-yefda, isellek-aɣ s lmut n mmi-s, issufeɣ-aneɣ si tkelwa, yewwi-yaɣ s ifergan-is. S ccnawi d leḥmada, ad nessali di ccan-is, anda nella anida nedda, gar igduden ad ncebbeḥ isem-is. Nekkni d agdud i d-yefda, isellek-aɣ s lmut n mmi-s, issufeɣ-aneɣ si tkelwa, ay yewwi-yaɣ s ifergan-is. Ṛebbi-nneɣ mi ɣ-d-yessiwel iḥemmel-aɣ, yebɣa yid-s nkemmel i lebda. Yessken-aɣ-d ayen yeffren nwala, mačči d ad nenker tidet ass-a. Iḥemmel-aɣ mačči d kra d ayen neẓra, ismawen-nneɣ yura-ten i lebda. Yerra-ten di tektabt n fennu yara, d netta i d aɛessas ɣur-s tisura. S ufus-is ɣ-yessebdad ma neɛya, di tdukli yid-sen nkemmel ur nfeǧǧel ara. Netta i d ameqqran terwiḥin-nneɣ, ya nettkel fell-as ur ɣ-yettaǧǧa ara. Ṛebbi-nneɣ mi ɣ-d-yessiwel iḥemmel-aɣ, yebɣa yid-s ad nkemmel i lebda. Yessken-aɣ-d ayen yeffren nwala, mačči d ad nnger tidet ass-a. Azul ay atmaten ay yessetma ɛzizen di Lmasiḥ. Anṣuf yis-wen merra, am urgaz am tmeṭṭut, am ilemẓi am tlemẓit. Aql-aken di Ṛṛadyu Tidet. Tadwilt n Dda Yidir. Ahil, ayen i d-qqarent Tira Iqedsen. Aql-aɣ di tebrat tamezwarut i d-yura wemceggeɛ Yuḥenna. Ad ken-ɛerḍeɣ di tazwara akken ara nesmeḥses i yiwen n ccna n leḥmadi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen mi ara yekfu ccna-agi, akken ara nkemmel ɣer zdat aselmed-nneɣ di tebrat n wemceggeɛ Yuḥenna. Ad ittubarek u ad ittwasmaneg yisem ɛzizen n Yillu-nneɣ, Illu n tidet yeddren, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, amsellek n terwiḥin-nneɣ. Amin. Sidi Ṛebbi, ɣur-k i nmuqleɣ, smakken helkeɣ, sseḥlaḍ-iyi, s Yasuɛ nedheɣ, smakken fecleɣ, iḥun fell-i, irfed-iyi. Sidi Ṛebbi, ɣur-k i nmuqleɣ, smakken helkeɣ, tesseḥlaḍ-iyi, s Yasuɛ nedheɣ, smakken fecleɣ, iḥun fell-i, irfed-iyi, ay Illu-iw, ay Illu-iw, deg ubrid-ik ay tecbeḥ tikli, ay Illu-iw, ay Illu-iw, deg ubrid-ik ay tecbeḥ tikli. Yasuɛ Lmasiḥ, bab n tudert, iwumi ssaliɣ ccnawi, Illu-iw meqqer, yeččur d tezmert, yuklal aṭas leḥmadi. Yasuɛ Lmasiḥ, bab n tudert, Iwumi sliɣ ccnawi, Illu-iw meqqer, yeččur d tazmert, yuklal aṭas leḥmadi, ay Illu-iw, ay Illu-iw, s Ṛṛuḥ iqedsen, ččar-iyi, ay Illu-iw, ay Illu-iw, s Ṛṛuḥ iqedsen, ččar-iyi. Ad ken-ɛerḍeɣ ihi, ay atmaten, ay yessetma, akken ara nkemmel ɣer zdat aselmed-nneɣ dima di Tira Iqedsen, awal ɛzizen n Yillu. Di lawan-nni n lmut n Yasuɛ Lmasiḥ, banen-d aṭas n licarat, ama ɣef lqaɛa, ama deg igenwan. Ayen yeḍran imiren d ayen yellan d taṛebbanit. Ɣef wakka i asen-yuɛer ad fehmen ayen, ulamma d ayen iḍerrun zdat wallen-nsen imiren. Ɛewqen amek ara t-fehmen neɣ acu ara xemmen fell-as. Lɣaci walan yeɣli-d yiḍ di tlemmast n wass, si 12 n wass alammi d 3 n tmeddit. Qqimen ḥaren, yeṭṭef-iten rrehba n wayen. Yerna-d uzlaz n lqaɛa, ula d idurar cerrgen, fessxen. Walan daɣen amek i d-ḥyan seg lmegtin. Wid-nni yemmuten zik sɛan taflest, uɣalen-d ɣer tudert zdat wallen-nsen merra. Iẓekwan ldin, ḥyan-d wid yumnen. Leḥjeb yellan sger wemkan iqedsen d wemkan iqedsen nezzeh, icerreg, yebḍa ɣef sin, si ssqef almi d lqaɛ. Ataya uzamul n wayen i d-iqeddmen amek Yasuɛ Lmasiḥ yeldi-yaɣ tawwurt d webrid yettawin s teflest ɣer tgelda n Yillu, Baba-tneɣ igenwan. D acu tin n ṣṣeḥ, ttbut ameqqran n tadra taṛebbanit n Lmasiḥ, la plus grande preuve de l'origine divine du Christ, ur telli ara deg imeslayen neɣ di lecɣal i as-iɛemmed Baba-s akken ara ten-yexdem ɣef lqaɛa. Amceggeɛ Yuḥenna iɛawed-aɣ-d ayen i d-yenna Yasuɛ s timmad-is. Nezmer ad nwali di Lenǧil n Yuḥenna 5, taṣeddart 31 ɣer 40, yura, yenna-d: "Ma yella d nekk kan i d-icehden ɣef yiman-iw, cchada-w ur tečči ara. Maca sɛiɣ inigi nniḍen, yerna cchada-s d ṣṣeḥḥa. Tceggɛem ɣer Yuḥenna aṭas, testeqsam-t, netta icehhed-d ɣef tidet. Nekk ur ttkileɣ ara ɣef cchada n umdan. Nniɣ-awen-d annect-agi akken ara tettwasellkem. Yuḥenna aɣeṭṭas yusa-d am teftilt yettfeǧǧiǧen gar yemdanen. Ma d kunwi, tebɣam ad tfarsem taswiɛt kan di tafat-is. Tella fell-i cchada nniḍen yugaren tin n Yuḥenna aɣeṭṭas. D lecɣal i d-yefka Baba-s ad ten-xedmeɣ. Lecɣal-agi ttcehhiden-d fell-i belli d Baba-s i yi-d-iceggɛen. Ula d Baba-s i yi-d-iceggɛen icehhed-d fell-i. Maca kunwi, leɛmer ur teslim i ṣṣut-is, ur teẓrim udem-is. Awal-is ur yezdiɣ ara deg wulawen-nwen, imi ur tuminem ara s win i d-iceggeɛ. Tettnadim deg Yedlisen Iqedsen, tɣilem ad tafem deg-sent tudert ur nettfakka. D idlisen-agi i d-icehden fell-i, maca kunwi tugim ad d-tasem ɣur-i ad tesɛum tudert. Di tmurt n Ǧlili imiren mačči d Yasuɛ kan i yesɛan inelmaden i yettruḥun si taddart ɣer tayeḍ, si temdint ɣer tayeḍ. Llan lɛulama n tyahudit, ifariziyen, ɛerḍen akk akken ara slemden awal yelhan. Aṭas n wid iɛerḍen akken ara xedmen am netta, ttɛanaden-t. Iɣaḍ-iten lḥal imi walan amek lɣaci, agdud akk, ittazzal akk ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ḥemmlen ad smeḥsen, ad ldin imeẓẓuɣen-nsen, ad smeḥsisen acu ara sen-d-isselmed, isseḥlay imuḍan yellan deg-sen, ufan ɣur-s leɛnaya d ṣṣber d lferḥ d talwit. Ḥemmlen ad smeḥsisen i wayen i asen-isselmed Yasuɛ Lmasiḥ. Sbedden-as maḍi iɛessasen iḍefren deg-s ansa yekka. Wehmen seg wayen sellen imeẓẓuɣen-nsen, ufan ayen akk isselmad d ayen yebnan ɣef lḥeqq. Ur ufin ɣur-s acemma n wayen iɛewjen. Werǧin slan i umdan isselmad am netta ɣef wudem n lqaɛa. Werǧin slan i umdan isselmad am netta ɣef usentel n tgelda n Yillu. Ad nkemmel ihi ɣer zdat, ad nsel acu yellan di tseddart tis 10, deg ixef-agi wis 5 n tebrat tamezwarut n Yuḥenna. Ikemmel yenna-d: Win yumnen s Mmi-s n Yillu, yesɛa tanagit-agi n cchada deg wul-is. Ma d win ur numin ara, yerra Illu d akeddab, imi ur yumin ara s wamek i d-yerra cchada ɣef Mmi-s. Ad s-d-ɛiwdeɣ. Win yumnen s Mmi-s n Yillu, yesɛa tanagit-agi n cchada deg wul-is. Ma d win ur numin ara, yerra Illu d akeddab, imi ur yumin ara s wamek i d-yerra cchada fell-as, cchada ɣef Mmi-s. Deg wayen yuran dagi, iban belli ɣer wemkan ṭṭfeɣ zdat cchada-agi, ara d-ibin daɣen amek ara tili taggara-iw tameɣlellit. Mačči d ayen yuɛren ad yefhem yiwen ayagi. Llant snat n triritin kan, lǧawab zdat-neɣ. Ad qebleɣ tidet sselmad n Tira Iqedsen, u ad ḍefreɣ ayen s teflest s liman, neɣ ur qebbleɣ ara ayen, ad ḍefreɣ kan ṛṛay-iw, ṛṛay uqerruy-iw. Dɣa, akken i s-qqaren taggara i qqaren medden ɛeslama, ad mlileɣ d wayen yettraǧun ɣer zdat. Am wakken llan waṭas n yemdanen di ddunit yextaren lebɣi-nsen, mačči d lebɣi n Yillu. Wid ara yilin akka, atan d ayen ibanen taggara-nsen, ur yettili ara fell-as lferḥ. Ad d-yas wass ideg ara bedden akk zdat lɛerc ukursi n lḥekma n Yasuɛ Lmasiḥ, akken ara rren akk leḥsab ɣef wayen xedmen s tudert i asen-d-ittwanefken. Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is yenna-d yiwen wass: "Win ur nelli ara yid-i, yella mgal-iw. Win ur d-nerni ara ɣur-i, akken ara d-yesnejmaɛ, atan d awezzeɛ i yettwezziɛ." Matta 12, taseddart 30. Win yumnen s cchada i d-ttarrant Tira Iqedsen ɣef Mmi-s n Yillu, atan yesɛa s tidet cchada-agi deg wul-is, deg-s. S imeslayen nniḍen, yella d win yettwaqenɛen si telqayt n wul-is, di tanfut-is, belli Yasuɛ i d-ikecmen ɣer ddunit s tfekka n umdan, yella s tidet d Lmasiḥ n Yillu, amdan-nni wis sin n tamtaltit, la Trinité. Imeslayen-is d ayen yellan d tidet yerna ssidiren. Amarezg n win yesteṛḥben s yes-sen, iḥrez-iten di telqayt n wul-is. Amin. Ma yella d wid inekkren ayen i d-yenna Yasuɛ s timmad-is fell-as, atan am win ur neqbil ara cchada i d-yerra fell-as Baba-s i t-id-iceggɛen ɣer ddunit ad isellek talsa n lumma n ddunit. Kan am win iḥesben Illu d akeddab. Ayagi d ayen yellan, d ayen yellan d leɛṣaya, d tameɛṣit mgal tagama tasɣur Illu ur neskiddib ara. Di tebrat Iɛebraniyen, ixef 6, taseddart 15 ɣer 18 yura: Akka ihi Abṛaham yeṣber, yerǧa armi d-yeṭṭef ayen i as-iweɛɛed Yillu. Imdanen ttgallan s wayen i ten-yugaren, yellan sennig-sen. S limin i ferrun tilufa. Daymi i yeggul Yillu i wid ara iweṛten ayen i sen-iweɛɛed, iwakken ad d-yesbeggen belli ur yettbeddil ara ṛṛay. Lɛahd-agi i d-yefka Yillu akked limin yeggul, d ayen ur nettbeddil ara, yerna ur yezmir ara ad ten-yenkeṛ. Yeddurin ɣur-s, d annect-agi i aɣ-isseǧhaden ad neṭṭef akken ilaq deg usirem i aɣ-d-ittunefken. Ad ken-ɛerḍeɣ ihi, ay atmaten, ay yessetma ɛzizen di teflest, iwakken ara tessalim yid-i taẓallit-agi ɣer Baba-tneɣ igenwan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Adunay-nneɣ, s uɛawen n Ṛṛuḥ Uqdis, amɛawen-nneɣ. Ay Illu-iw, zemreɣ ad kenndeɣ fell-ak. Yerna iḥemmel-iten, irkul d atmaten, Ṛebbi i ten-ixelqen.